Okay, so I'm going to start now. It's already 11:07. So some of you have already joined since 10:50 and some even earlier. So if you have any questions, please let me know either in the chat or you can turn on your mic, but probably better you use your the chat. Okay, so if there are any problems with the transmission of this lecture, please let me know. Saya guna line UTM, sepatutnya tak ada masalah, tapi ada masa-masanya dia terputus-putus dan saya tak aware bila dia terputus tu. So please let me know. I'll try to check your chat from time to time. Okay, so welcome back after 1 week of holiday for you guys. Korang je holiday, kita orang kat sini tak holiday pun. So hopefully you guys are ready for the upcoming challenges in terms of the subject and the upcoming test. Okay, so before we start today, I'm going to discuss about tutorial 3, which is on the topic of AC meters. Before we go into no. Okay, so let's go to the notice. For the students who haven't joined the subject WhatsApp group yet, so you can either contact me personally from the phone number, or you can click the link I have already provided in Microsoft Teams. Alright, to make sure that during the midterm test, the WhatsApp group will be the main form of communication. If there are any info, any updates, any correction, I will update through that group. Okay, if you at your place you have internet connection problem, please let me know earlier so that I can prepare backup plan for you. And then for today, please make sure you register your attendance. I open the attendance for the full day. So in case you forget now, you can still update within today. Okay, but better do it early. After finish the class, you confirm 90%, you may forget already. Okay, then we go to the information on midterm test or midterm exam. So the date has been fixed to 10 December on Thursday between 8 to 9:30 p.m. which is 1.5 hours. Okay, more than enough time for you to complete everything. And we will use the platform uLearn. So if everything goes well, at 8 p.m. sharp, ni malam ya, 8 p.m. sharp, then the portal will be open. Then you can download the question paper from uLearn and then you can answer offline. Okay, then afterwards, before 9:30, you need to upload the answer back in uLearn. And then if you have any problems, please don't ask for the test question from your friends, because I will be checking on who has logged in and who hasn't logged in. Okay, so if you have any problems downloading the test paper, then you need to contact me directly. Worst case scenario, I will email it to you or I will WhatsApp the question paper personally to you. The topic will cover only chapter 1 and chapter 2 until DC meter. So 2 questions, 20%, the total carry mark.
And then the format is you need to upload one PDF document of answer. That means you wait until you finish everything, then you upload one time. Okay, don't upload separate questions. Question 1 separate with question 2. And then it is required that you must write your name, matrix number, and signature on each answer page. Alright, so that's the info I have for you. Any questions? You can pop up in the meeting chat. Now I'm going to proceed with tutorial 3. Okay. So hold on. Okay, let me answer this one. Okay, so to answer Amiro's question, 1.5 hours, that does not include uploading. If you can upload within the time, then good. If not, then extra time will be provided, but not that long. If you have any problems with your internet connection, you need to let me know early. Okay, don't at that time you let me know, then I consider that one maybe some reason, alasan lah from your part. Okay, and then signature anywhere on top or the bottom, just beside your name, it's okay, it's fine. All right, now let's move on to question from tutorial 3. First, let's go to question 1. Question 1 is fairly simple. I hope you have tried to do at least the questions here. We have 10 questions. So question 1, the current through a meter movement is 150 microamp peak. So what is the DC value if the instrument uses half wave rectification? Okay, so the answer for, so let's hold on, let me adjust. So for question 1, I is given as 150 microamp peak. Okay, so the DC value for half wave is equivalent to 0.3183 times 150 microamp.
the answer as 47.75 microamp. Okay, this one is straightforward. Okay, question 2. I think I'll do it on the side. Okay, so IDC. So question 1. IDC equals to 0.3183 times 150 microamp. So you get 47.75 microamp. For question 2, this Ensemble meter movement deflects to 0.8 milliamps. So what is the peak value of the alternating current if the instrument uses full wave rectification? So for full wave, okay, the equation that we need to know is the AC sensitivity. Okay, the AC sensitivity. Hold on. Is 90% or 0.9 of the DC sensitivity. Now, in the earlier lecture note, I made a mistake where I swapped these two values. So I already made a correction and I already upload the corrected lecture note. So please refer to the latest one. Okay. So now it gives that the Ensemble meter is 0.8. Right? So because we have the IDC is equal to 0.8 milliamp. So the sensitivity of AC is given as 0.8 milliamps divided by 0. So we get 0.8889 milliamps. Okay, sorry, this is SDC. Okay. So this is equivalent to IRMS. Now to calculate the I peak, we just multiply cert2 with IRMS. So cert2 multiplied by 0.889, we get the answer as 1. Okay, milliamp. So we get 1.257 milliamps. So this is the answer for question number 2. Okay, next we move to question number 3. So for question number 3, you are required to draw and design an AC voltmeter using a half-wave rectifier for a 30 volt RMS range. So half-wave rectifier and the ensemble movement has internal resistance of 500 ohm and full scale current of 1 milliamp. So you calculate the AC and DC sensitivity. So for question number 3, so first you need to draw and design. So the circuit should be simple.
you have something like this. You have a source. So E is given as 30 volt RMS. And then you have a series resistance RS. Okay, this is question number 3. And then you have a diode. And then you have a meter. So the meter, the I full scale is given as 1 milliamp. And the meter resistance is given as 500 ohms. Okay. Okay, so this is how you draw and you label the values. Very simple. And then you calculate the AC and DC sensitivity. So first, let's calculate the DC sensitivity. So SDC is equal to 1 divided by I full scale, which is 1 divided by 1 milliamp, which is also equivalent to 1 kilo ohm per volt. Now for half wave, SAC is equal to 45% of DC. So you have 0.45 times 1 kilo ohm per volt. So you get 450 ohms per volt. Okay, and then for the series resistance RS, the equation is EDC divided by IDC minus the resistance of the meter. So EDC is equivalent to 0.45 times ERMS. So divide by IDC minus resistance of the meter. So we replace the value. So 0.45 times 30 volts divide by 1 milliamp minus 500 ohms. So you are going to get 13.5 kilo ohms minus this one is 0.5 kilo ohms. So you get the answer as 13 kilo ohms. Right? And then for question number 4. Question number 4. So draw and design an AC voltmeter using full wave rectifier for a 70.71 peak-to-peak sine wave range. The D'Arsonval movement with an internal resistance of 100 ohm and a full-scale current of 200 microamp is used. So calculate the AC and DC sensitivity and the series resistance. I think the question is not complete here. It should be calculate the sensitivity and also the series resistance. Okay, so this value here is the answer for the series resistance. So let's draw.
So the circuit we have something like this. Okay, so the value is given as 70.71 V peak to peak. Okay, this is E. So we recall back, E ini is used when we want to represent the voltage across a source. And V, we usually represent the voltage across the load. So we want to differentiate between the source and the load. So for the source, we use E. So now what we need to do is we need to convert from peak to RMS. So how do we convert? E from peak to peak, we want to convert to ERMS. So first we need to so if E peak to peak is 70, then the peak is 70.71 divided by 2, so you get 35.36 volts. And then the ERMS will be 35.36 divided by 2. So you are going to get 25 volts. So this is the RMS voltage for this source. Okay, then we need to calculate the AC and DC sensitivity. So the DC sensitivity, SDC, is given by 1 divided by the full scale current. So the full scale current is given as 200 microamp, sorry. So you get 5 kilo ohms per volt. And the AC, because this one is a full wave, so you have 0.9 times 5 kilo ohms per volt, which is 4.5 kilo ohm per volt. So to get the RS, so we have SAC times range. This is another equation that we can use. Okay, same answer. So SAC, we have 4.5 kilo ohm per volt. And then, okay, this one we need to minus with the resistance of the meter. So multiply the range. The range is given as 25 volt RMS.
and then we minus with 500 ohms. So we get 112.5 kilo ohms minus 0.5 kilo ohms to get 112 kilo ohms. Okay, so this is how you solve question number 4. So far, I hope it's okay. All right, thank you, Niza. Now we move on to question number 5. Okay, so yang ni you guys kena careful. Kalau soalan bahagian AC ni, you guys kena careful. Kena tengok sama ada dia adalah ideal diode atau diode yang non-ideal. Okay, so now let's look at question number 5. Calculate the AC and DC sensitivity of the value of the multiplier resistor required to limit current to the full scale deflection. Shown in figure 1. So in this condition, now you see that the diodes is no longer ideal. It has a value. So you need to put the values in the equation. Now we also have a shunt resistor. This is a series resistor. Okay, this is a series resistor. This is a shunt resistor. Apa purpose shunt resistor? What is the purpose of a shunt resistor? It's to divert the current so that part of the current will flow here to the meter and another part will flow here through the resistor. Okay, so the magnitude will depend on the magnitude of the resistor. If the shunt resistor has lower value than the meter resistance, then majority of the current will pass through the shunt resistor. Now in this question, the shunt resistor is equal to 150 ohms. So that means equal amount of current will flow from to here and to here. So that means if the current in the meter here is 1 milliamp, then the current from here is also going to be 1 milliamp because the resistance is equal. Okay, so let's calculate. So what is EDC for this half wave? So EDC for half wave is 0.45 times ERMS. So we have 0.45 times 20, which is equal to 9 volt. This is 9 volt DC equivalent. And then for this part here, we want to calculate what is the R equivalent. So R equivalent, we want to combine this one. So 250 ohms, 250. So if you apply, then you get 250 multiply by 250 divide by 250 plus 250. So you are going to get 125 ohms.
Actually, when you have two resistor with the same value placed in parallel, you don't have to calculate. You know already that the answer is going to be half of the value. So 250 divided by 2 is 125. Okay, so if you see this kind of circuit, you can apply that shortcut. Okay, resistor that has the same value, when you put in parallel, the equivalent resistor is equal to half the value of the original resistor. Okay, so if we redraw the circuit, then we have something like this. For the positive cycle, remember this is AC. So for the positive cycle, the circuit is going to be like this. So you have RS, and then you have RD. RD is the diode resistance, 300 ohms. And then you have here R equivalent, which is the value we combine these two resistance, equals to 125 ohms. And then you connect it to an equivalent of, this one is 9 volt DC. So this is the equivalent circuit when you convert. All right, so now we apply Ohm's law. Ohm's law states that V equals to IR. So V is 9 volt. I is going to be, what is the value of I? So you need to know that I here is 2 milliamp. Why 2 milliamp? Because like I said just now, the portion here, current through the meter is 1 milliamp. The resistance here is the same. So the current that passes through here needs to also be 1 milliamp. Okay. So current that goes here must be also 1 milliamp. Current here is also 1 milliamp. So the current that is coming from here must be 2 milliamp. So that's why we have 2 milliamp of current flowing here. Okay, so I is 2 milliamp. And then the resistance is going to be the total resistance. So we have RS plus RD plus R equivalent. So what are the values? So RS we need to calculate lah. RD is given as 300 ohms. R equivalent is 125 ohms. So how do we calculate the series resistance? Again, we apply the same equation as the previous questions. So we get RS equals to, so you calculate, you should find that the value is going to be 4,500 ohms. And then you minus this value here. Okay, from this answer here, you can calculate RS. Since this one is you already know, so the total here is 425 ohms. So let me write it properly. So the answer should be 9 volt divided by 2 milliamps minus 300 ohms
minus 125 ohms because you transfer this to the left hand side. So you get the answer is 4,500 ohms minus 425 ohms. So the answer is 4,075 ohms or 4.075 kilo ohms. Okay. Now, you need to calculate the AC sensitivity and DC sensitivity. So SAC is 4.5 kilo ohms. You divide by 220 volt RMS. Okay, tak faham yang positive cycle, kenapa jadi macam tu? Okey, saya habiskan ni dulu So kita dapat 4.5 kilo ohm bagi 20 volt RMS. So kita dapat 225 volt ohm per volt. Then SDC sama dengan SAC bahagi 0.45. So sama dengan 225 bahagi 0.45. So you dapat 500 ohm per volt. Okay, ni answer jawapan dia untuk SDC dengan SAC sensitivity. Okay, sekarang kita kembali pada circuit. Saya nak jawab soalan kenapa dia positive cycle. Okay, kejap So ya. Windows S Okay. So mari kita tengok circuit ni sekarang. Okay, kita kena faham sekarang ni bila kita AC supply So AC supply dia macam ni tau. Dekat sini input dia adalah satu kitar. Dia ada satu kitar positif. Okey. Boleh terangkan semula berkaitan dengan total? Boleh, sekejap lagi Saya jawab soalan ni dulu. Okey, untuk AC dia ada kitar arus ulang alik. So kitar positif dia macam ni, kitar negatif dia macam ni. Okey, so mungkin saya labelkan dia dengan warna berbeza. Okey, setiap satu kitar dia mesti ada kitar positif dengan kitar negatif. Okey, untuk kitar positif sekarang ni, katakanlah kita set. Dia sekarang kita sambung source ni dekat sini dan dia adalah arus ulang alik. Jadi maksud dia pada kitar positif, arah pergerakan dia adalah daripada sini ke sini. Sewaktu bahagian ini. Okey, mungkin saya pakai color biru. Okey, ketika positive cycle, warna biru.
So sebab dia bahagian atas, dia akan pusing macam ni. Dia akan lalu sini, dia akan pass through, dia akan lalu ke negatif. Ini arah dia. Okay, ketika cycle negatif yang warna hijau ni, dia akan terbalik. Dia akan mula daripada sini, okay, dan dia akan patah balik ke sini. Ini adalah dia punya arah dia. Setiap sekali cycle tu, dia akan pusing, patah balik. Pusing, patah balik. Baik. Tetapi apabila kita ada diode yang dekat sini, diode ni fungsi dia menghalang arus mengalir dari arah bertentangan. Jadi ketika arah negatif, ketika yang warna hijau ni, arus tak boleh mengalir sebab diode ni dia block. Okey, arus boleh mengalir dekat sini je. Dekat sini je dia boleh mengalir untuk dia patah balik. Tapi dia takkan lalu ikut meter. Jadi untuk half wave, kalau kamu refer pada nota, untuk half wave, sebenarnya bahagian negatif ni tak ada. Bahagian negatif ni dia filter. Okay, dia filter bahagian negatif ni, tak keluar. Yang ada cuma bahagian positif sahaja. Okay, jadi bila bahagian positif kita lukis, itu yang kita dapat gambar rajah tadi. Bahagian positif kita mula daripada sini. So, kita mula daripada situ, dia lalu RS. Kemudian, dia jalan terus lagi, dia lalu RD. Dia tak boleh lalu dekat sini sebab dekat sini diode dia block. So, current mesti lalu kat sini saja. Okay, lepas dia lalu sini, dia akan pecah dua. Dia akan masuk sini dan dia akan masuk sini. So, kalau kita lukis, okay, kita akan dapat sebenarnya dia lalu sini, R shunt, dan kemudian dia lalu dekat sini, R meter. Okay. So, arus dia akan lalu sini, lepas tu dia akan pecah, dia akan patah balik sini. Sebab arus dia mesti mula dan sampai balik dekat titik dia, titik asal dia, baru dia membentuk satu litar lengkap. Okay, kemudian kita ada source lah dekat sini tadi. Source dekat sini. Positive cycle. Dari sini betul. Macam tu pun boleh. Cari SDC, SAC dulu. No problem. Alright. Okay, thank you Syazah. Sekarang saya nak jawab soalan Farhan. Terangkan semula kenapa dia 2 mA. Okay, kita kembali pada gambar rajah yang atas tadi. Okey. Jadi sekarang ni untuk soalan ni dia macam tersirat sedikit. Okey. Dia hidden. It must be understood. So first you notice that the resistance here and the resistance here is the same. So by default, the way the current behave is that if the resistance is the same, share the same source, then the current here must be the same current. So it's given here I full scale is equal to 1 milliamp and Rm is equal to 250 ohms. Okay, so if R1 is given as 250 ohms, which is the same, then I1 must be 1 milliamp as well. So we have 1 milliamp here
and we have 1 milliamp here. So if the current in this branch is 1 milliamp and the current in this branch is 1 milliamp, then the current that is coming from this must be 2 milliamp. Dia masuk sini 2 milliamp, lepas tu baru dia pecah 1 milliamp pergi sini, 1 milliamp pergi sini. Lepas tu nanti bila dia bercantum balik dekat sini, dia akan dapat 2 milliamp semula. Okay, so kalau nilai resistance dia tak sama, then ada lain lah. Tapi itu kita tak cover sekarang. Okay, thank you for the question. Soalan anda membantu saya juga supaya saya tahu bagaimana yang kamu tak faham. Ada soalan lain boleh terus tanya. Okay, so kita review sedikit soalan ni. Sekarang dah 11.53. Kita belum cover lagi soalan yang penting dekat belakang tu. Tapi sekejap lagi kita ambil short 5 minute break. Kita sambung semula pukul 12. Okay, so sekarang kita break sekejap. 11.53 kita sambung balik pukul 12. Kita soalan seterusnya. Tengok mana yang sempat. Okay, see you at 12.
Okey, 2 minit. So kita sambung. Ada lagi 5 soalan, harapnya sempat. Okay, soalan nombor 6. Question number 6. Describe how shunt resistor R1 in the circuit shown can increase the current flow through RD. Okay, yang ni dia tak ada mathematics. Yang ini just jawapan teori saja. So again, to answer this question, let's assume that first of all there is no R1. Okay, let's say this is not here. Okay, so what happens? Then the current that is going to flow, let's say this is not here, so the current that is flowing is going to be the current that is the full scale current of the meter, which is 1 milliamp. So here we have 1 milliamp, and here we also have 1 milliamp. Okay, so if you refer to this figure is available in your lecture note. You see that during the starting of a diode, the first section is non-linear. So non-linear, that means when the voltage increase, the current does not increase linearly. Okay, you can see the shape here. Dia macam exponential. Okay, this part here. Dia macam exponential. So kita tak nak beroperasi dekat kawasan ni, kawasan yang kotak ni. Kita tak nak dia beroperasi di sini sebab nilai voltan dia tak setara dengan nilai arus. Kita nak dia beroperasi starting daripada luar daripada kotak ni. Kita nak starting point dia here. From here to here. So we want it to operate in the linear region. So tadi tanpa ni 1 milliamp, so mungkin value kita mungkin 1 milliamp value dia dekat sini, 1 milliamp. Okay, di sini. Sekarang bila kita tambah satu lagi shunt resistor, okay, sekarang kita tambah ni balik. So sekarang apa berlaku? Di sini tadi kita dapat 1 milliamp. Di sini kita dapat 1 milliamp. So di sini yang masuk dekat diode ni, yang masuk di sini adalah 2 milliamp. So basically kita push current tu naik atas sikit. So let's say 1 milliamp ke sini. Let's say this is 2 milliamp. Previously this one is 1 milliamp. So kita membantu keluar daripada non-linear region ke linear region. So dengan ini dia akan, apabila dia increase the current flow, the diode is operating in a more linear portion of its characteristic curve. Okay, kita push current tu naik, jadi dia beroperasi dekat zone yang ini. Kita nak dia beroperasi zone yang atas ni. Zone yang kat sini. That is the purpose. One of the purpose kenapa kita tambah yang ini, R-shunt ni. Okay, jawapan dia. Okay, kita pergi pada soalan 7. Soalan 7 yang ini. Okay, calculate the AC and DC sensitivity and the value of the multiplier resistor required to limit the current. All diodes have a forward resistance of 300 ohms. Okay, yang kena hati-hati untuk soalan ini adalah dia bagi tahu R untuk diode dia bukan ideal. So kalau dalam soalan dia tak nyatakan value diode tu, kita boleh assume yang diode ni ideal, maknanya dia tak ada resistance. Kita hanya perlu kira RS, R series, R shunt dengan R meter. Tapi kalau ada diode, then kita kena consider. Okey, kalau rujuk pada lecture note, untuk full wave, kita ada ini.
Okey. So, ketika kitar positif yang atas ni, ini adalah pergerakan arus. Dia akan gerak daripada sini, dia lalu diode atas ni, dia lalu Arshan, R series, dia lalu meter. Kalau ada Arshan, dia akan lalu sekali Arshan. Kemudian dia akan patah balik, dia lalu diode yang bawah ni, dia akan patah balik ke negatif. Ini adalah kitar positif. So ketika kita positif, dia akan lalu dua diode. Diode atas ni dengan diode sini. Okey, ini adalah untuk kitar positif. Kalau kitar negatif, dia akan pergi laluan bertentangan. Kitar negatif yang bahagian bawah ni. So yang bahagian bawah ni dia akan start daripada negatif, dia lalu ikut diode ni pula. Lagi sekali dia lalu shunt resistor dengan meter, kemudian dia lalu diode atas, dia patah balik. So ini adalah skematik dia untuk full wave rectifier. Mana-mana cycle sama ada positif atau negatif, dia akan sentiasa lalu dua daripada 4 diode tu. Macam ni dia lalu dua yang pair ni, yang ni dia lalu dua yang pair ni. Okay, jadi kita kena terjemahkan yang ini kepada satu bentuk sekit. Okay, jadi kita kembali pada soalan tadi. So untuk soalan 7 ni, lagi sekali kita tengok nilai resistance dia sama. Okay, 250 ohm, 250 ohm. So, oh tak keluar. Sekejap Sekejap saya cuba share balik. Okay, kejap saya ada problem nak share balik. Dia tak keluar. Saya kena buat apa ni? Tak boleh lah, kejap Kenapa tak boleh ni? Okay, macam jam. Bagi saya masa kejap, saya akan keluar daripada grup ni, lepas ni saya cuba masuk balik.
Okey, ada suara tak sekarang? Sepatutnya ada dah. Thank you. Alright. Tak perasan bila saya masuk tadi tak ada, dia tak keluar. Okey, so 1 milliamp. Alright. So, okey, so sini pun mesti 1 milliamp. So sini mesti 2 milliamp. Okey, so kalau kita nak lukiskan dia punya positive cycle, for the positive cycle, alright. So we have the source, and then we have the diode. So the diode is going to be R diode number 2. Okay, and then goes through RS, and then goes through here R equivalent. So R equivalent is going to be the same as what we measured just now, we calculated just now, and then it's going to go back past to RD3, and then it goes back here to the source. So ini flow dia. Kalau kita tengok untuk positive cycle, dia lalu sini, kemudian dia lalu sini, so kita ada RD2, kemudian dia lalu sini, dia lalu RS, kemudian dia lalu sini dengan sini, so kita combine dia sebagai R equivalent, kemudian dia patah balik sini, kemudian dia lalu dekat sini RD3, so RD3, kemudian dia patah balik negatif. So tu dia punya cycle dia untuk positif. So ni dia punya circuit. So bila kita dah faham macam mana nak derive dia punya circuit, kita boleh solve lah. Okay, so mari kita typekan ataupun kita tuliskan SAC sama dengan 9 kilo ohm. Kejap, kita kira dulu, skip. So V sama dengan IR. So current tadi kita dah tahu dia 2 milliamp. So V dia bagi VRMS. So VRMS sama dengan 20. So kita nak cari dia punya VDC equivalent. Apa nilai VDC dekat sini? So VDC adalah sama dengan 0.9 VRMS. So sama dengan 0.9 darab 20 volt. Nilai yang diberi RMS.
maka kita dapat 18 volt DC. Jadi kita gantikan dalam samaan 18 volt sama dengan current dia 2 mA dan R dia bagi diode ni R2 dengan R3 nilai dia sama iaitu 300 ohm. So kita boleh combine dia sebagai 2 R diode tambah RS tambah R equivalent. Okay, so RS sama dengan 18 volt bahagi 2 mA tolak 2 darab R diode tolak R equivalent. So di sini R diode dia 300 tambah 300, so sini 600. Sini R equivalent dia sama macam tadi 125. So 18 bahagi 2 mili saya dapat 9 kilo ohm. So 9 kilo ohm bahagi tak ada bagilah dah. Tolak 725 ohm. So saya dapat berapa? 8275. 8275 ohm. Okey, kemudian sama juga macam tadi, you boleh kira ni dulu ataupun you boleh kira ni kemudian, sama saja. SAC sama dengan 9 kilo ohm bahagi 20 volt RMS. So you dapat 450 ohm per volt. Dan SDC sama dengan 450 bahagi dengan 0.9, you dapat 500 ohm per volt. Okey, beza dia cuma dekat resistor je yang kita kena bagi perhatian. Yang kita kena berhati-hati adalah dekat sini. Yang bahagian ni, diode ni. Yang sini dengan yang sini kita kena masukkan dalam kita punya persamaan ataupun dalam kita punya litar. Kalau dalam soalan dia tak bagi tahu nilai diode ni berapa, dan kita tak ada ni nilai ni. Kita hanya kira RS dengan R equivalent saja. Okey, so baca soalan betul-betul lah. Okey, next kita pergi soalan nombor 8. Soalan nombor 8, apa soalan dia? Okey, 25 kilo ohm, 15 kilo ohm. Ikut. Betul. Okay, so an AC voltmeter is to be used to measure the RMS voltage across the 15 kilo ohm resistor in the circuit shown in figure 3. If the voltmeter uses half wave rectification and a 100 microamp DR meter, if it's set on a 10 volt range and if RM is 1.5 kilo ohm, what reading will be obtained? Okay, jadi sekarang ni kita nak sambung satu meter guna prinsip DR Sonval. So kita nak sambung dekat perintang 15 kilo ohm ni. So kita nak sambung kat sini. So dia half wave. So half wave kita lukis RS, series resistor. Kemudian dia ada satu diode. Kemudian dia masuk ikut satu meter. So meter ni dia bagi I full scale dia 100 microamp. Kemudian R dia 1.5 kilo ohm. Kemudian dia bagi range dia sama dengan 10 volts.
Okey, so kemudian kita sambung balik kat sini. Okey. Jadi sekarang ni soalan ini dia berkait dengan apa yang dipanggil sebagai loading effect. Okey, soalan yang seterusnya pun 8, 9, 10 pun berkaitan dengan loading effect. Jadi bila kita sambung satu meter, meter tu dia ada resistance. Bila kita sambung secara paralel, dia akan menyebabkan resistance asal ni berubah. Jadi kita nak kira sekarang ni, apakah kesan bila kita sambung meter ni kepada perintang ni lah. Okey. Jadi first kali apa yang kita kena buat, kita kena kira dulu apakah dia R total yang disebabkan oleh meter ni. So R total yang disebabkan oleh meter adalah sama dengan R series tambah RM. Dan total resistance ni adalah sama dengan voltage DC bahagi dengan current full scale. Okey. Dan voltage DC ni adalah sama dengan 0.45 darab voltage RMS sebab dia half wave. 0.45 darab voltage RMS bahagi dengan I full scale 100 microamp. Dan VRMS sama dengan 20 volt. So yang ni adalah 20 volt RMS. So bila kita gantikan, kita akan dapat jawapan dia untuk R total meter sama dengan 45 kilo ohm. Jadi sekarang ni seolah-olahnya bila kita sambung meter ni, seolah-olahnya circuit kita akan jadi macam ni. Bahagian yang ini akan jadi seperti kita ada satu R2 15 kilo ohm. Kemudian seolah-olah macam kita sambung secara paralel dengan R total meter sama dengan 45 kilo ohm. Jadi dia akan menghasilkan R equivalent. So R equivalent adalah sama dengan 15 kilo ohm darab 45 kilo ohm bahagi dengan 15 kilo ohm tambah 45 kilo ohm. So bila you kira, you akan dapati jawapan dia adalah sama dengan 11.25 kilo ohm. Inilah yang kita kata dia sebagai loading effect. Bila kita tambah meter tu akan menyebabkan total resistance dia akan berkurang. Daripada, dalam kes ni, daripada 15 kilo ohm ke 11.25 kilo ohm. Jadi kita nak kira VR2 measured. Okay, voltage across R2 yang measured by the meter. Kita gunakan prinsip voltage divider. Voltage divider adalah perintang yang kita nak kira voltage dia tu bahagi dengan jumlah perintang. So jumlah perintang 11.25 tambah dengan perintang dekat atas tadi, R1 tadi. So R1 adalah 25 kilo ohm. So tambah 25 kilo ohm. Darab dengan jumlah voltan RMS 20 volt. So kita kira kita akan dapat jawapan dia adalah 6.21 volt.
Okey. So ada soalan? Ada setengah jam lagi. So kita habiskanlah dua soalan lagi. Okey, soalan 9. Kita ada 2 meter, 2 voltmeter berbeza. Okey, kita nak ukur dekat 22 kilo ohm. 0.45 macam mana saya dapat? Yang bahagian mana Sekejap, saya patah balik mana tadi? Yang ni. Bukan. Yang ni. Oh. Oh, salah. Betul. Sepatutnya ni bukan 20 volt. Ini ambil yang range ni. Okey, kejap. Saya betulkan. Kita ambil yang range sebab dia dekat meter. So kena masuk yang ni. 10 volt. Bukan 20. 20 tu dekat source. So mungkin term ni confuse kot. Kena pakai voltage range. Voltage at meter. Itu kan? Okey, betul. Okey, terima kasih Aisyah. Kalau saya salah tegur je. Bila kita buat ni kadang-kadang kita tak perasan. Okey? Okey, no problem. Saya tak ambil hati punya. Lagi baik kamu tegur saya daripada salah tu membuatkan kamu confuse, nanti akan apa? Tak, kalau tak cakap direct Aisyah, saya tak dapat tangkap tau. Tadi saya kena cari, oh kebetulan buka tu terus nampak. Kalau tak tahu juga. Okey, ni biasa. So maafkanlah saya Kesilapan ni memang biasa berlaku lah. Okey, kita patah balik soalan nombor 9. Lecturer tak sentiasa betul semua. Siapa yang cakap dia betul tu biasanya dia tak tahulah. Saya makin lama mengajar ni makin sedar banyak kadang-kadang kita ni tersilap cakap. So saya risau juga benda tu, kalau tersalah cakap nanti bagi fahaman yang salah pada student. Dan lagi teruk kalau mengconfusekan student. So sebab itu penting kita berinteraksi dan kita clarify. Benda yang tak clear kita kena ni. Okay, mungkin dengan lecturer lain saya tak boleh jamin lah. Dengan saya kena terus terang supaya kita sama-sama dapat baiki diri. Alright. Soalan nombor 9, question number 9. Two different voltmeter are used to measure the voltage 22 kilo ohm. Okay, so kita ada 22 kilo ohm. Samalah prinsip macam tadi. Meter A ada sensitivity 10 kilo ohm per volt, guaranteed accuracy 98%. At full scale, set on 200 volt range. Okay, so meter B, okay, ni sensitivity dia, ini dia punya accuracy, ini dia punya range. So mungkin soalan saya sikit lah dengan soalan kamu sebab saya update sikit ni, tapi point dia sama juga. So kita nak kira yang ni, dia punya error, which one is more accurate. Okay, so macam mana kita nak solve? Sama kita buat satu-satu. Okay, meter A. Meter A dia bagi sensitivity AC dia.
sama dengan 10 kilo ohm per volt. Okey, lepas tu kita boleh kira AC darab range sama dengan 10 kilo ohm per volt darab dengan range dia iaitu 200 volt. So voltage dengan voltage cancel. Kita dapat sama dengan 2 mega ohm. Okey, ini untuk meter A. Dia equivalent dengan 2 mega ohm. Dia punya resistance dia. Jadi kita boleh kira dia punya ni lah. Kalau kita buat dia punya R equivalent, so kita ada di sini R2 iaitu berapa? 22 kilo ohm. Di sini pula kita ada meter. R meter iaitu 2 mega ohm. Jadi dia punya R equivalent sama dengan 22 kilo ohm paralel dengan 2 mega ohm. Okey, saya bagi exercise akan membuat sendiri kalau belum buat lagi. So jawapan yang saya dapat di sini adalah 21.76 kilo ohm. So seterusnya saya nak dapatkan apakah dia VR2 measured. Sama dengan 21.76 kilo ohm bahagi dengan jumlah rintangan. So 21.76 39 kilo ohm darab dengan voltan asal, voltan RMS iaitu 150. So saya dapat 53.72 volt. Okey. Okey, saya tak kira lagi yang nilai sebenar, nilai asal Kalau nilai asal berapa sepatutnya? Jadi saya kira kat sini. Apakah dia voltage without meter? Okey. Voltage VR2 calculated. Kalau kita calculate, kita boleh pakai voltage divider. So voltage divider 22 kilo ohm bahagi 22 tambah 39 kilo ohm darab 150 volt. So kita dapat 54.1 volt RMS. Okay, so ini yang sepatutnya kita dapat secara calculation. Sekarang kita bandingkan dengan nilai yang kita kira tadi, yang ini 53.72. Jadi kita nak kira percent error. Peratus ralat untuk meter A, so kita letak dia sebagai EA. So dia sama dengan nilai rujukan 54.1 tolak nilai bacaan 53.72 bahagi nilai rujukan 54.1 darab 100%. Okay, ni rumus standard. Ini adalah expected. Ini adalah measured. Dan ini adalah expected. Expected tolak measured bahagi expected. Ataupun kalau nilai itu negatif, kita moduluskan lah. Okay, dia ada tanda modulus patutnya. Okay, macam ni. Jadi kira kita dapat dia punya error dia sama dengan saya dapat di sini 0.7%. Saya tak buat calculation balik lah sebab saya nak jimat masa. Kamu verify dengan saya betul ke tak.
Okey. Sekarang kita buat pula untuk meter B. So untuk meter B, so S AC dia diberi sebagai berapa tadi? 4 kilo ohm per volt. So SAC kali range sama dengan 4 kilo ohm per volt darab dengan range dia 100 volt. So dapat 400 kilo ohm. Okey, jadi R equivalent sama dengan 22 kilo ohm parallel dengan 400 kilo ohm. So calculation dia saya dapat 20.85 kilo ohm. So VR2 measured sama dengan 20.85 tambah 39 kilo ohm darab dengan 150 volt. Step dia sama je. 1.26 volt. Jadi persen error dia sama dengan error untuk meter B. So sama dengan 54.1 tolak 52.26 bahagi 54.1 darab 100%. So jawapan saya adalah 3.4%. Jadi di sini kita boleh conclude yang meter A is more accurate. Meter A. Okey, tapi macam mana pula dengan precision? Okey, ataupun which meter has better limiting error? So kita tengok tadi untuk meter A dia punya limiting error dia 98% pada 200 volt. Manakala meter B berapa tadi? 98.5% pada 100 volt. Jadi maksudnya limiting error dia 2% lah. Okey, so mari kita kira. Limiting error. Meter A limiting error meter A sama dengan 2%. Sebab dia punya accuracy 98% kan? So dia punya error dia 2% lah. Multiply dengan range 200 volt. So kita dapat 4 volt. So value yang kita kira dekat atas tadi kita dapat 53.72 volt. So dia plus minus 4 volt lah. Jadi kita akan dapat dia punya range bacaan dia adalah antara 49.72 volt hingga 57.72 volt. Ini adalah dia punya range untuk meter A. Sekarang kita repeat proses untuk meter B. So meter B sama dengan 1.5%. Sebab
100 tolak 98.5. So kita dapat dia punya error 1.5%. Darab dengan range dia 100 volt. So sama dengan 1.5 volt saja. Jadi bacaan dia tadi adalah 52.26 plus minus 1.5 volt. So kita dapat range untuk meter B adalah 50.76 hingga 53.76 volt. Jadi untuk bahagian ini kita kata walaupun meter A lebih accurate, meter A is more accurate, meter B has better limiting error. Okey, selesai soalan 9. Okey, ada soalan? Kenapa limiting error kat B lebih bagus? Sebab dia punya range dia lebih kecil, plus minus dia lebih kecil. Bila kita kira yang ni sebab range dia 200 volt, so dia punya plus minus dia 4 volt. So dia dapat bacaan dia julat dia lebih besar. The range when you get the measurement is larger. Compared to this one, even though the reading is lower, but the range is smaller because of the smaller limiting error. Right? But still meter A is more accurate lah. Better the meter A is more accurate in terms of reading because it has higher meter resistance. But just for comparison, in terms of limiting error, meter B is slightly better than meter A. Okay, so 10 more minutes. I think I have enough time to finish question number 10. So okay, let's read the question. The AC voltmeter is used to measure the voltage across the 68 kilo ohm resistor. Okay, lagi sekali. What is the minimum voltage reading that should be observed? Okay, what is the minimum? Dia nak cari apa nilai minimum. So, kita kena kira juga limiting error di sini. Okay, dalam soalan ni dia tak minta, tapi saya lukiskan juga sikit untuk pemahaman. Okay, sebenarnya dalam ni dia tak minta pun lukis. Tapi yang penting kita kena faham dulu. So, we want to measure here. And it is a full wave. So we need to draw a full wave circuit. So we have the diode here, diode here, diode here, and diode here. And then passes through series resistance, correct? And then passes through meter. I full scale is given as 100 microamp. And then range is 150 volts. And then limiting error is 3%, plus minus. So then it goes through here, then goes through here. Okay, and then from this diode here goes back here. Okay, this is how the meter is connected. Okay, the rest is just calculation lah. Okay, so let's do the calculation.
So okay, RTM. So R total of the meter is going to be SAC times range okay, and then we need to divide by the full scale current. So we have the answer 0.9 times the range is 150, divide by the full scale current is 100 microamps. So the total is 1.35 mega ohm. Okay, so R equivalent sekali lagi is equal to R2 parallel with R total for the meter. So we have 68K parallel with 1.35 mega ohm. So my answer I get 64.74 kilo ohm. So VR2 measured is going to be equal to 64.74 kilo ohms divided by 64.74 plus the resistance for R1 51 kilo ohm times the RMS voltage 150 volt. So I get the answer as 83.9 volts. Okay. Then the limiting error. So for the limiting error is going to be 3% multiplied by the range, by the maximum voltage, maximum range of the meter, 150 volts. So you get 4.5 volts. All right. So minimum voltage is going to be 83.9 minus 4.5. So you get the answer is 79.4 volt. So kalau soalan dia tanya maximum voltage, tambah je lah, tambah 4.5 ikut nilai limiting error ni. Okay, so kalau maximum voltage, so 83.9 plus 4.5. So we have 88.4. Okay. Tapi dia nak minimum je, so sampai sini je lah, 79.4. Alright, so that concludes our tutorial session. So just enough time. So do you have any questions, either regarding tutorial or regarding the test? Please let me know now. If not, then I'm going to end our class today, and I will make sure I will share this one as well, the lecture. I've already downloaded, but cannot upload at YouTube yet. Connection at home is slow, so I'll try to upload it this week. Okay, thank you Devon. No questions. Nanti kalau ada pun boleh tanya kemudian. Okay, thank you Fauzan as well. Thank you for your comments and feedback during the tutorial session just now. Siapa-siapa tu lah, Darshini, ada Devon, ada Farhan and so on lah. Saya tak sebut nama satu-satu kot. Alright, thank you. Again, I would like to remind you, please record your attendance. Okay, thank you Amir, thank you guys. Hope this tutorial session is beneficial for you. Chapter oscilloscope, you guys review sendiri. Dan besok masuk topik DC bridge. Alright, okay, see you guys. Thank you. Assalamualaikum and good afternoon.
Thank you, Doktor. Okay, thank you. Rasa